Вәкәтті хөрмәтле тамашасылар. Бүген без һеҙҙең барығыҙла башҡорт халҡының милли аҙығы ҡорот менән таныштырабыҙ. Һәм ошо йоланы тергеҙеүсе һәм ошо кәсеп менән шөғөлләнеүсе яҡтарға беҙ килеп төштөк. Хозур тәбиғәтле, күлдәргә бай Әбйәл районының Мәхмүт ауылындабыҙ. Һәм беҙ бына хәҙер Сафиндар ғаиләһендәбеҙ. Беҙҙең ханым ғаилә усағын тотоусы Сәрия һәм Риф. Һәм уларҙың ейәнсәре һәм ҡыҙҙары. Был тапшырыуҙы миңә бигерәк тә алып барыуы еңелерәк буласаҡ, сөнки мин үҙ ғаиләмдә ултырам. Минең алдымда әсәйем, атайым. Бына ошо йоланы тергеҙеүсе, ошо ғөрөф-ғәҙәтте тотоусы, ҡоротто эшләүселәр минең алдымда. Нисә йыл рәттән шөғөлләнәһегеҙ? Нисә йыл дауамында эшләйһегеҙ? Мин 8 йыл ҡорот эшләйем. Ҡорот эшләүе ауырмы ғөмүмән? Эшләп өйрәнһәң, еңел. Еңелме? Әйе. Бына ошондай Осталык кәрәк. Осталык кәрәк. Һәм бәләкәй генә, әлбиттә, сирҙәре лә барҙыр бының, әйме? Әйе. Бына беҙҙең йәштәргә бит инде ул ҡорот тиһәң, ул ғөмүмән бер ауыр нәмә һымаҡ күренә. Уны эшләүе бигерәк тә ауыр күренә. Һеҙ бына мал көтөп, ауыл ерендә ошолай итеп йәшәп ятыу, ул бит инде үҙенә күрә бер шөғөл, ҙур эш бит инде. Һәм әйтеп үткем килә, минең әсәйемдең ҡорото ғөмүмән Башҡортостанда ғына түгел, Мәскәү тарафтарында ла, хатта Америка Ҡушма Штаттарында ла күстәнәс менән барып етеүсе аҙыҡ түлек ул. Шунан мына Сәрия ханым тип өндәшәйем беҙҙең бар тамашасыларға. Һеҙҙең мына ошолай итеп матур итеп донъя көтөүегеҙ бит инде. Күпме мал тотоп, нисә малдан ошондай ҡорот, эремсек алырға була? Бының өсөн күп мал тотор кәрәкме? Кәрәк. Әгәр дә малды бефәм буһа. Бына Ҡоролоҡ бит быйыл. Бына йәштәргә нимә әйтер инегеҙ? Бер генә һыйырҙан да ҡорот эштәргә буламы? Була. Авыраты була. Авыратынан ойтҡан итеп, ҡорот итеп эштәргә була. Бына нисек алданыраҡ беҙ һуңынан һеҙгә барығыҙға ла әлбиттә был ҡоротто нисек эшләү сараһын барыһында беҙ видео яҙмаға төшөрөп күрәтәсәкбеҙ. Тик әҙерәк кенә бына шул ҡоротто нисек эшләүен үҙегеҙ ҙә әҙмәт һөйләп китегеҙ әле. Нимәнән башлар кәрәк? Иң беренсенән. Һөттө сепараттан үткәрәһең. Үткәреп, авырат була, авыратты ойтҡан итеп, ҡайнатып авыратты, ҡайнатаһың, ойотаһың. Ойоһа, 5-6 көн ултырһа, ҡорот итеп ҡайната башлайһың. Нисә дауамында ул мына газ плитаһында ултыравит иде һөт нисек ҡайнатаң? Ҡайнатҡанда 1 сәғәттә 15 минут ҡайнатам. Ҡоротомдың йомғағы күберәк килеп сыға. Күп ҡайнатҡан һайын ҡуйы була, ойтҡан. Ҡорот ҡуйы була. Ҡайнатҡан һайын йомғағы күберәк була. Күберәк ҡайнатҡан һайын йомғағы күберәк була. Бына хәҙер беҙ ҡорот ҡайнатыуҙың төп өлөшөнә лә килеп еттек. Әйҙәгеҙ, рәхим итеп, бына Сәрия ханымдан беҙ хәҙер тағы бер нисә тапҡыр белеп китәйек, нисек бына ҡоротто ҡайнатырға тейеш. Бына ошо кәстрүлдә ҡайнап, бына болғатып торған аҡ беҙҙең әйеме, ул бер нисә көн ултырып ойоған аврат бит инде ул, әйме? Әйе, бер аҙна 5 көн ултырһа ла була. 6 көн ултырһа ла була. Шуны ултыртып, әсетеп, мына ошатып әсетеп ултыртабыҙ да. Бына ошондай биҙрәләрҙә сепараттан айырылған һөттө, айырылған авратты беҙ ошо биҙрәләргә ҡуйып, бер нисә көн әсетеп алғандан һуң, шунан беҙ бына хәҙер тағын уны ҡайнатабыҙ. Нисә сәғәт дауамында ҡайнатабыҙ? Сәғәттә 15 минут, 1 сәғәттә 15 минут ҡайнатам. Шунан 1 сәғәттә 15 минут ҡайнатмаһам, шып-шыйыҡ була. Йомғағы әҙ була. Шуның өсөн мин оҙағыраҡ ҡайнатһам, йомғағы күп була. Ҡорот эшләгәндә авыратты һөттән айырып
avrat boha, şunu beşerip, kaynatıp, oyutabız, havutup oyutabız indi. Lan, tuvuruk işlegende ne? Onu kaynatmayın, oturtup, bir yartı günde oyuha, yılıtıp, yiverip, şundan gana halkıdağın tuvuruk. Хәзер без аңланык бит инде авратты, әгәр дә без кайнатмай оютһак, ул эремсек була, әйме? Әгәр Әйе, кайнатып оютһак, был инде ул корыттыкы буласак, әйме? Әйе. Элек ошайтып, кадамда кайнаткандар, мейит булган вакыттарда әтейләр. Шулардан өйрәндем, апарып кайнатырга. Хәзер менә без кастрюльдә кайнатабыз, 50 литрлык кастрюль. Бына күрүегезсә бит инде корыт кайнатуның ниндәй авырлыгын һез күреп, менә хәзер белә алаһығыз. 1 сәгать дәвамында менә шулай итеп оҙаҡ итеп болгар кәрәк, әйме? Әйе. Болгап менә тагы ла ниндәй серләре бар аның? Болгап, ошайтып хапырып кайнатмаган корыт келән генә булмай. Төйөн була. Корыт эрей. Айберәүләр корыт кайнаткан була, улардан төгөр кымак килеп тора. Корыт ошай келән генә булырга тиеш. Уже хәзер минең беләләр инде минең корыттың кайтып кайнатканды. Бына шулай итеп безнең ижауды күтәреп кайнатып, ул хапырып кайнату дигәнде аңлатыла. Кемдәрдер ул хапыру дигәнде бәлки ишетеп тә, әлегә аңлап та, белеп тә етмәйдәрдер. Әмма ләкин без быны күрдек һәм белдек, әйме? Һәм артабан бына ошо кайнатып кайнаган массаны без икенче һавыттарга сыгарып, куюп, һуытасакбыз, әйме? Әйе. Икенче һавыттарга халкын бушатып куймаһаң, эрей. Шуның өчен үз һавытында ултырырга тиеш түгел. Элек һаялар дүрт һаяр һауганда бәләкәй кастрюльләргә кайната торгайным. Шунан малым күбәя килә, 10 һаяр булып киткәйне. Кастрюльләрдә дурая баштаны. Шулай дип 50 литрда кайната баштаным. Менә хәзерге яшьтәр балаларына дару ашата башлайлар. Дару ашатканса, ошо корытты идеп, кайнар һауга идеп, болгатып бетерһәләр, температураһы балаларның төшүп китә. Авырмайдар, һау булалар. Баланы яшьтән генә корыт ашатып өйрәтһәгез, дару да кәрәкмәй, ул аспиринга тиң. Бына хөрмәтле тамашасылар, 1 сәгать дигән вакыт безнең үтеп тә китте. Кайнаткан корытыбызның массаһын менә шулай итеп хәзер икенче һавыттарга куеп без һуытабыз. Оҙаҡ һуыймы был? Bir gün һуый инде. Bir gündən һуң һауа, шунан һарҡытабыҙ. Әле ҡайнаған эҫе. Корот эше еңел түгел инде ул. Ауырҙан булып китә. Ғаиләнең башлығынан да, Риф хужанан да без һорап китәйек. Корыт эшләүҙең иң тәүге сере менә нимәлә дип һеҙ әйтер инегеҙ? Корытты эшләүҙә. Менә йәштәргә ниндәй һеҙҙең теләк булыр ине ошо корытты эшләүҙә? Әгәр эшләгеләре килһә? Йыванмаһалар эшләйҙәр инде. Йыванмаһалар. Әлбиттә. Һыйыр ауыр кәрәк. Сепараттан үткәрер кәрәк. Аны ойытыр кәрәк. 5-6 көн утыра. Шуны алып айнатаң сәғәттәр буйы.
Sananı yumgaktaylar. Kiptirgende heybet alırlar. Istaydar indi. Anahında alırlar heybet. Buna hez korut ıslaybız degidi koruttu. Buna şu kayın ağası yağıp matır itip ıslav deyip men oylay turgayım. O ninde ağası mынан ıslav gerek. Ayın ağası tevil, en heybet ağası yerik. Korut ıstavga. Şundan tagıla ninde ağastar var mı? Almanıkı heybet. Hadi öğrengen kese nasıl ıstalgan korut bilen, kuvrak sunu bilen aska halı biselerinde. Anda utta bisirgen ama tip malaylar höyleyin, disken neyler höyleyin sulay tip temde. Bu korutqa qaraganda ıstalgan temde tip sunu kuvrak. Hürmetli tamaşaçılar, buna hez işittiği gitse bitinde kiptirligen, ıslangan koruttu. Onta maturgun aytıp aşka halıp aşağı nindey yem bitinde ol. Nindey ol maturlık. Mına yisin hidip uşun temin toyup ultırudары bitinde бұл gaylaga hoklanırlık, gajaplanırlık. Ул мына ысlangan koruttu aşka halıp aşağı bitinde ol. Usak yağıp, şunda aştı halıp, şöyle bişirip aşağıdan kuvup toyula bitinde ol. Mına hürmetli hujalar, bizden tapşırıldığın konaktары aytıp ötügiz hem özüňiziň tileklerinizi dile yetkirigiz bizden yaşlarga. Nime? Yeşterge mal gütender. Ne? Ivan mahalar işlehinler. Hayır gütender. Korut kaynatınlar. Üstelde kaymak, korut, ödülmehen. Tvoruk, ödülmehen. Ivan mahalar mal gütender. Meye şul tilek yeşterge.